Жакускайга сюстан тақсан нучаталы нучутала научная практическая конференция Амустан тэсерин осколаларгар нучатал университет ухнан кепседеллер. Ого усыра наемнені ақпадыттан табасыру юга ғырыр қатара сетемне ақсан атасайдывата сүрін кығалғанан ағыллар. Бу вопрос ра қотулу устарын учуталарын долгутара, онон нучаталы гараныгы технологияны туханы улахан көжісті ақболуын сөбден педагогтар етеллер. Белетер болақа бұйыл сақасыре анбастан нучатал университетіге тұсылақ федеральмен граны ылла. Арктика, он охотугу улустарга нучатылын сайыннарыдын чарчетнен, бейге боллағана мероприятиялары нучатылын сайыннарыга мероприятиялары тақпыт, ол күрдік хатыртағыта бейге эмекаңа болбыт индигирскай образовательный форумға русский язык на полюсе холода ден проекты күппыт. Учуталары үйрағыры өттінен институт Пушкина үйреттері екерсер, оны тәне саңа технологиялары тұттан нучатылын онына литература Юрагаритин сайыннары, Арктика, она коту улустарга таланнаг учуталары мониторинг барыхтах.